Республикӑри Шалти ӗҫсен министерствин халӗ хӑйӗн ДНК лабораторийӗ пур. Тинех тӗпчев ӗҫӗсене ирттерме урӑх региона ҫӳремелле мар. Синкерлӗ ӗҫ-пуҫа уҫса пама та малашне ҫӑмӑлрах пулӗ. Ҫӳҫ пӗрчи, тарӗ-и, юн тумламӗ – ҫаксем пӗтӗмпех преступленисене тӳрремӗн уҫса пама пулӑшӗҫ. Чӑваш Енри Шалти ӗҫсен министерствин ҫӗнӗ лабораторине хальхи йышши техникӑпа тивӗҫтернӗ. Ӑна уҫма федераци бюджетӗнчен 50 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Это мечта. Ку чӑннипех те ман ӗмӗт, ҫакӑн пек ҫӗнӗ йышши оборудованипе ӗҫлесси. Европа тӗнче шайӗнчи лабораторипе танлаштарма пулать ӑна. Ҫунат хушнӑнах туйӑнать, кунта ӗҫлеме тӳр килнишӗн ҫав тери хӗпӗртетӗп эпӗ. Вырӑнти следователь-криминалистсем унччен усал ӗҫ тӑвакансене ытларах чухне пӳрне йӗрӗ тӑрӑх палӑртнӑ пулсан, паян пачах урӑхла. Ку ятарлӑ хунар тӗслӗхрен куҫа курӑнман юн е ар вӑрлӑхӗн шӗвекне тупса палӑртма май парать. Кӑткӑс ыйтӑва уҫӑмлатнӑ чухне йӑнӑшма юрамасть. Кунта ӗҫлекенсем палӑртнӑ тӑрӑх, ҫӗнӗ хатӗрсем пур иккӗленӗве те сиреҫҫӗ. Сӑмах май, ҫӗршыври ҫакнашкал пӗрремӗш ДНК-лаборатори Мускавра 3 ҫул каялла уҫӑлнӑ. Паян вара вӑл Чӑваш Енре те пур. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Елена Гальперина, Андрей Спиридонов.